Give her two children money like 550. My sister, soon as see am, all these people that they bring, and if they tell Oyibo say, if they tell Oyibo say we poor, Oyibo go say na lie, say Nigeria no poor. See am, na every day na begging she dey do. Every day na begging. I beg my people, if government give una, una dey save for una children. Una no go dey build that. I'll leave una. Make una watch the video. Make no be say na me dey talk am, my sister. My brother, my sister, don't forget to share o. You see this thing? E dey happen every day. And she get husband o. Her husband dey work. Government give her money. Yet, she still go dey beg because of her open eye. See, na see this woman now, eh? We get a lot of them. A lot of them for this diaspora. If I tell you say na begging she dey beg so, una no go believe. Na begging. And if una look am, e go be like say she dey expect. I no know. Na begging, make we go ask am. Make I go ask am. You know, all these Nigeria people don tey. Na so they dey do am o. Even young girls, na so they dey do am. Wetin I do? As soon as I see her face, as soon as I see am, I wan go meet am. Ah, auntie, how you dey now? Good afternoon. The what is? Ah, I first come this supermarket yesterday. I see you. Then, no, day before yesterday, I see you. Yesterday, I still see you. So there, I still dey see wetin dey happen. Na so this dress you dey wear. Wetin dey happen? Madam, na money I dey beg o. You know as this country take. Madam, she come this side, motor. Money I dey beg o. You know as the country take hard now. You dey beg? Yes. Ah, na wow. You dey beg money, but I dey see you for this city now. You get two children. Yes, I do. Na the beg you take dey feed them. Okay, yes. What of this money wey government dey pay so? You know Which money? This money, Aseyo Nuclear. How much you dey pay, madam? You dey talk like say you no dey this country. How much you dey pay? No, like me now, three children I get. They dey give me 360, 350 euro for every month. Your at least e go be 500 or four, make I no lie. So how that money wan come take do me and my family? Me, I dey see your husband. Why una dey try to bring shame to Nigeria? Ko, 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 ko. Madam. No. Na money you come here come give me, make you give me. No, madam, I no talk. If I wan give, I fit give, but why una dey like to bring shame to Nigeria? Which shame? Madam, I dey my lane. If na money you come give me, just give me. Make Government dey give you money. I dey say you and your husband, 'cause you no be single mother. You dey video am sef. I no understand. I no dey video, I no dey video you. I just dey online. Better. Madam, you dey bring shame, eh? I no dey bring shame. I no dey. E no work. Here na my lane, na my space be here. So you don dey beg for here? Na my space. Everybody don know me here. Why una dey like to bring shame? Even the Italian government. Why na they say Italy no dey? No, they say Italy no dey help somebody. If na money you come give me, abeg give me the money make you dey go. Give me the money make you dey go. No. But I no work. As I even dey see say whether you even get belle, abeg. E no concern you. If na money, see na you don make me, I don lose plenty money. Na wow, madam, no do am well, no dey beg, eh? Madam, e no concern you. You get money, you just want to dey use beg take dey cover. E no concern you. I beg, I no beg. You get money, you just dey want to dey use beg take dey cover. How? Because you get husband, I dey see you with your husband, Yes, I get husband. And then Italy dey pay you two children. The money no dey do. You know, then you still come dey do begging. Yes. After now say Italian government no do. After now say maybe na your husband dey send me come dey beg. You suppose to dey shame. Madam, not just. Na maybe na your husband dey send you because I no understand this one. My people, una see o, this woman, eh? I dey video you. You know, yes, I dey video and I go post am. I dey video you. You no go try am. Madam, I dey video you. No just try am. Madam, I dey video you. I dey video you. No try am. I dey video you. Everybody know say Italy dey give you money. No try am. If you try am, madam, I go. If dey, my people, e come dey beg for six supermarket wey for come dey beg o. Six supermarket wey for dey beg. Six supermarket. Na you dey give me money. Six supermarket wey for dey beg. Na you dey give me. Six supermarket wey for dey beg. Every day by night, come dey beg. Concern you, madam, e concern you. All this money, they dey. Hello, beautiful people. I greet you all. Make una share this video. This one na one of the things wey dey happen for diaspora. You see this woman wey una dey look so. Na diaspora she dey o. Wetin she dey do for here? Wetin una think say she dey do for here? She dey beg money for front of supermarket every day. Na she take dey go supermarket. This woman wey una dey look so, eh? She get two children and government dey give am money. After government don give them money, they will send the money go Nigeria, go take dey build house. Where they for come see money to take feed children, e go come go front of supermarket, e go go dey beg. You see this bag wey carry so, this carrier, if you look wetin dey inside, tomatoes, rice, pepper, water, bread, biscuit, milk. Who dey give them? Who dey give her? Oyibo. If maybe she beg oyibo, oyibo no see money give am, they will buy something for supermarket, they will dash am. Na im make her dey carry. You see this bag? If you look this bag, na things wey oyibo buy for am, na im dey inside. Every day, and she get two children, government dey give am, give her two children money like 550. My sister, if una see am, all these people, they dey bring, and if they dey tell oyibo say, if they dey tell oyibo say we poor, oyibo go say na lie, say Nigeria no poor. See am, na every day na begging she dey do, every day na begging. Abeg, my people, if government give una, una dey save for una children, una no go dey build am. I'll leave una, make una watch the video, make e no be say na me dey talk am. My sister, my brother, my sister, don't forget to share o. You see this thing, e dey happen every day, and she get husband o. Her husband dey work, government give her money, yet she still go dey beg because of her open eye. See am, eh? Now see this woman now, eh? We get a lot of them, a lot of them for this diaspora. If I tell you say na begging she dey beg so, una no go believe. Na begging. And if una look am, go be like say she dey expect. I no know. Na begging, make go ask am. Make I go.